Punga MC, modi ki nhos sta familia? Antis nu kumesa vídeo inscreve na canal, kumenta, compartilha e dexa kel like familia. Bu se ma nos é pica dos pica, hoje nu sta mostra nhos um kuza fudido fudido, um cena ki es tempo nu ta planeja traze e staba la na França e hoje dja txiga. Obrigado nha irmã ki dan tudo kel mural, tudo kel oportunidade, tudo djudanu ku djudanu kel pouco ki nu faze e Ki bu ki nu fazi ki bu fazi tanbe pa nos, N ta kridita ma se ka era bo nada ka ta kontisiba. Obrigadu nha funda korason, obrigadu manu Vantino tanbe ki suporta, ki da tudu spirienti pa sena ben y txeu obrigadu pa nhos tudu ki sta involvidu na kel prujetu li obrigadu y pa tudu pesoas ki ta suporta kanal di Pungo MC tanbe. Oji N sta ben mostra nhos un parti di nha sonhu ki N ta staba ta sunha duranti monti tenpu, oji dja kumesa realiza, inda ten mas pa nu fazi, N ta konta ku nhos ma nhos ta suporta prujetu ki sta ta ben. N sta ben mostra nhos un padas di. Material ki txiga li oji, ki txiga di Fransa oji, N sta mostra nhos un kuza bunitu pa nhos. Família, kel-li é un switcher pa uza iskutador pa pode ta obi ritornu tudu ki pesoas sta ta fala, ok família? Kel-li é un switcher, ok? Dja N mostra nhos tanbe, kel-li é un iskutador tanbe, mutu inportanti tanbe pa podcast. Ô ku poi na obidu asi, pa ta obi tudu kuza ki pesoas ta fala. Iskutador tanbe mutu pa dóna, mutu bon. Odja li. Nu ten tanbe más otu iskutador li tanbe, sima bu sta ta odja tudu mesmu marka. Iskutador li e kusta más o ménus kantu duzentus, no kantu eru i 20 tal eru. Kel-li tanbe é más un iskutador, sima bu ta odja tudu mesmu marka, tudu pretu, One Audio. Sima bu sta odja li tanbe kel-li é un mikrofoni Tonor. Kel-li tanbe é un switcher di Blackmagic mutu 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 inportanti pa bu faze un live prufisional. Kel-li N ka sabe kuzê ki kontise ku el dja ma riska li sin sin. Nton é un sena mutu inportanti pa bu faze live. Kel-li é tudu porta di HDMI li si bu ta liga kabu di internet li si bu ta uza skutador ku mic. Tanbe di sisin tanbe nu ten más un mikrofoni tona. Pode ka konxe, ta basta konxe nu ten faze un sena más ditalhadu pa bo pa nhos konxe nhos tanbe ki kre envolve na projetu. Kel-li é tudu senas di skutador tanbe. Sen bu sa ta odja kel-li ten kuza tanbe di kel mesa di son. Kel é más un mikrofoni tanbe. Nton, dja faze 3 mikrofoni, 3 iskutador. Li sin nu ten un meza di son. Un meza di son li sin ki ta ben faze tudu sena pa kontrola son, kel tudu son di mikrofoni ki nu ta ben traze. Kel meza di son mutu inportanti tanbe pa faze un podcast prufisional. Sima bu ta odja li, kel é un meza di son mutu inportanti. Nton, el ten 4 kanal di. Di mikrofoni, kel tanbe tudu senas di iskutador. I si si nu tanbe ten nu ten tudu kes kuza, kes suporti di kes 3 mikrofoni li tanbe, es kaba di txiga tudu oji. Kel tanbe tudu kes sena pode liga na mesa di son, pode liga na kuza HDMI. Kel-li é tudu suporti di mikrofoni. Kel kabu di mikrofoni. Kel é un tripé. Obrigadu nha irma tanbe ke manda kel mikrofoni la, kel tripé la tanbe. Kel tanbe mas un suporti di mikrofoni. Kel tanbe mas un fixa di mikrofoni, el faze dos, un fixa HDMI. Kel é tudu kes papelada. Kel tanbe kes, kel é un. N skese mo ki ta fladu nomi, kel é pa tadja pa ka bai ku ah kel é filtru ya filtru filtru obrigadu Steve kel é filtru pa tadja pa kes pa ka se ke eku 3 filtru 3 filtru mas un HDMI pa liga na kamera i pa liga na switcher di Black Magic tanbe kel é mas un suporti tanbe pa poi li sin sin kel tanbe nen suporti pa poi li sin sin pa suporta mikrofoni nton kel es tudu kes feru ki nu ta ben liga mikrofoni na el tudu 3 di kel li 3 kes li suporti di mikrofoni I ki kaba txiga troxi pa nhos. Nhos sa ta pripara tanbe kel esenas tudu pa liga na kel kel kuza di black magic. Kel é tudu. Nton familia é tudu ki nu tene pa li pa nhos. E inísiu di nova era, novu projetu. Desdi es tempu nu sunha traze un podcast prufisional li na Kabu Verdi pamodi uniku senas i e jovens produtivu ki ten stadu ta sunha tudu dia, ten stadu ta motiva tudu dia pa traze un kuza inportanti pa bo pa nu odja tanbe na di fora di kaza si ta sunha ku algun algun tipu ma tudu e pusivel basta bu sunha basta bu motiva mentaliza ma bu e kapaz di atinji tudu kel-li. E e kusta munti dinheru sin, ku txeu isforsu i ku isforsu di otus pesoas ki djuda, ki kolabora pa kes prujetu li i konkretiza. Kada pesoas ki da like, kada pesoas ki komenta, kada pesoas ki kupartilha i N ta agradese nhos di fundu korason tudu pesoas ki sta envolvidu na kel prujetu li. N ta spera ma nhos tanbe sta kunpanha un joven sonhador, un joven ki ten txeu prujetu pa frenti, txeu kuza pa traze, txeu algu Prufisional Tiago motivasional pa traze pa bo la di kaza ki ta sisti Pungo MC. N ten serteza ma bo é kapaz di faze algu inportanti sima Pungo MC ta faze. Kel é inisiu di nova era, novu sena sta ta ben pa nhos. N ta spera ma nhos ta kurti, nhos ta dexa kel like y nhos ta suporta Pungo MC, un joven ki sta ta faze txeu kuza produtivu pa Kabu Verdi odja, pa jovens di Kabu Verdi ki sta prezu na monti kuza pa liberta, pa nu bai rumu a internet ma tudu ten. Pa nos tudu, ma nos tudu nos é kapaz di konkista tudu, basta bu po fé, bu é kapaz di konkista mundu, ok? Tamo junto, bless! Ka nhos mata un MC, pika ruspika, o resto é bu rap! Receba!